فاعبد الله مخلصا له الدين، ألا لله الدين الخالص. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد بن عبد الله، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، حمانا الله وإياكم منها. فأحبتي في الله، ما زال الحديث موصولا في شرح كتاب التمهيد لشرح كتاب التوحيد الذي هو حق الله على العبيد، بشرح فضيلة الشيخ صالح ابن عبد العزيز آل الشيخ حفظه الله تعالى ورعاه. وقد وصلنا إلى باب فضل التوحيد وما يكفر من الذنوب. نعم، من أبو خديجة؟ أبو خديجة لا محافظ. طيب أنت أخي كنيتك أبو سلمان. أبو سلمان، أبو سلمان اقرأ تفضل. باب فضل التوحيد. نعم، باب فضل التوحيد وما يكفر من الذنوب. فقول الله تعالى: الذين آمنوا ولم يلبسوا إيمانهم بظلم أولئك لهم الأمن فهم مهتدون. عن عبادة بن الصامت رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من شهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأن محمدا عبده ورسوله، وأن عيسى عبد الله ورسوله، وكلمته ألقاها إلى مريم وروح منه، والجنة حق والنار حق، أدخله الله الجنة على ما كان من العمل، أخرجه. ولهما في حديث عتبان رضي الله عنه: فإن الله حرم على النار من قال لا إله إلا الله لا إله إلا الله يبتغي بذلك وجه الله. وعن أبي سعيد رضي الله عنه مرفوع. بارك الله فيك، أحسنت، جميل إن شاء الله. أخي ياسين حفظ؟ لا؟ كي. الأخ أمامك الفخار دوفان سالم حفظت؟ أنا أنت؟ نعم إن شاء الله، تفضل. بسم الله الرحمن الرحيم. عن أبي سعيد، عفوا، عن أبي سعيد. عن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه. عن أبي سعيد الخدري، سعيد الخدري. عن أبي سعيد الخدري. لا، ليس هكذا. التقى ساكنين. Qu'est-ce qui se passe quand il y a deux lettres ساكنة qui se rencontrent? On met une كسرة. On dit سعيد نيل خدري. أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال موسى عليه السلام: يا رب علمني شيئا أذكرك وأدعوك به.
قال يا موسى قال يا موسى قل قل لا إله إلا الله قال يا رب كل عبادي يقولون هذا قال يا موسى لو أن السماوات السبع لو سماوات لو أن السماوات السبع لو أن السماوات السبع والأرضون غيري وعامرهن وعامرهن والأرضون السبع وعامرهن غيري وعامرهن غيري والأرضين السبع والأراضين والأرضين السبع مالت بهن في كفة في كفة كفة في كفة في كفة لا في كفة في كفة نعم ولا إله إلا الله في كفة مالت مالت بهن لا إله إلا الله رواه رواه ابن حبان والحاكم ابن حبان والحاكم وصحها وصحها كيف ريفيزي ريفيزي أخي كريم نعم بلال عفير لا من من حق أسامة لا فاشر عز الدين بسم الله واصل بكرزتين وحسنة عن حسن رضي الله عنه قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم قال الله قال الله تعالى يا ابن آدم إنك لو أتيتني بقراب الأرض خطايا ثم لقيتني لا تشرك لي شيئا لأتيتك بقرابها مغفرة نعم مغفرة نعم أحسنت جيد طيب إذا يقول الشيخ رحمه الله تعالى وحفظه وجه الدلالة أنه لو تصور أن ذنوب العبد بلغت ثقل السماوات السبع وثقل ما فيها من العباد والملائكة وثقل الأرض لكانت لا إله إلا الله مائلة بذلك الثقل من الذنوب وهذا هو الذي دل عليه حديث البطاقة حديث البطاقة حيث جعل على أحد العصاة سجلات عظيمة فقيل له هل لك من العمل أو هل لك من عمل فقال لا فقيل له بلى ثم أخرجت له بطاقة فيها لا إله إلا الله فوضعت في الكفة الأخرى فطاشت سجلات الذنوب طاشت سجلات الذنوب وثقلت البطاقة ويشير الشيخ حفظه الله تعالى إلى الحديث الذي رواه الترمذي في سننه كتاب الإيمان باب ما جاء في من يموت وهو يشهد أن لا إله إلا الله بإسناده إلى عبد الله بن عمرو بن العاص رضي الله عنه قال سمعت رسول الله عليه الصلاة والسلام يقول إن الله سيخلص رجلا من أمتي على رؤوس الخلائق يوم القيامة فينشر عليه 99 سجلا كل سجل مثل مد البصر ثم يقول أتنكر من هذا شيئا أظلمك كتبتي الحافظون فيقول لا يا رب لا فيقول أفلك عذر فيقول لا يا رب فيقول بلى إن لك عندنا حسنة عندنا حسنة واحدة فإنه لا ظلم عليك اليوم فتخرج بطاقة فيها أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمداً عبده ورسوله فيقول أحضر وزنك فيقول يا رب ما هذه البطاقة ما هذه البطاقة مع هذه سجلات الطويلة العظيمة فقال إنك لا تظلم
قال فتوضع سجلات في كفة والبطاقة في كفة فطاشت السجلات وثقلت البطاقة فلا يثقل مع اسم الله شيء لا يثقل مع اسم الله شيء. قال الترمذي هذا حديث حسن والحديث صحها الشيخ الألباني رحمه الله تعالى. Donc, il dit ici, par rapport au hadith hein, qu'on a vu la fois dernière, si on imagine hein, que les péchés du serviteur atteignent le poids des sept cieux, et le poids de ce que ces sept cieux peuvent contenir. Parmi les créatures d'Allah, les anges, qui sont les occupants des cieux. Et si les péchés de cette personne atteignent aussi le poids de la terre tout entière, eh bien sache que la parole « La ilaha illallah » sera plus lourde sur la balance que tous ces péchés-là. Sera plus lourde sur la balance que tous ces péchés-là. Donc cela nous montre, il nous indique, notamment par rapport au hadith de l'bitaqa, de la carte, sur laquelle il est inscrit « Ashhadu an la ilaha illallah » J'atteste qu'il n'y a de divinité méritant l'adoration sauf Allah Jalla wa Ala. Que lorsque, que si on pose cette carte-là, d'ailleurs, concernant un parmi les désobéissants, parmi les créatures d'Allah Jalla wa Ala qui ont désobéi à Allah Subhanahu wa Ta'ala, si on pose sur un côté de la balance ces registres, des registres énormes, gigantesques, et on lui dira, est-ce que tu as une seule bonne action? Parce que sur tous ces registres-là, il n'y a que des péchés. Il n'y a que des péchés. Et on verra le nombre de ces registres dans le hadith. Et on va lui demander, est-ce que tu as une bonne action? Et là, il va répondre non. Et là, on va lui dire, bien au contraire. Tu en as une. Et là, on va sortir une carte sur laquelle est inscrit La ilaha illallah. Et on va la poser sur un des côtés ou un des plateaux de cette balance. Et là, tout à coup, on verra que la carte, une seule carte où il y a écrit La ilaha illallah sera plus lourde sur la balance que tous ces registres sur lesquels sont inscrits tous les péchés de la personne. Donc ce hadith dont il parle ici le shaykh, Fidahullah Ta'ala, c'est un hadith qui a été rapporté par l'imam Tirmidhi dans son Sunan, dans le chapitre de l'Iman, de la foi, rapporté par Abdullah ibn Amr ibn al-As, radiyallahu anhu, qui a dit, j'ai entendu le messager d'Allah, sallallahu alayhi wa sallam, que Allah Jalla wa Ala fera venir un homme de ma communauté devant les créatures le jour de la résurrection. Et là, on va déployer 99 registres. 99 registres. Et chaque registre sera aussi long et grand que ce que pourrait cerner le regard. Hein? Subhanallah. Sera aussi long que la distance que peut cerner le regard humain. Voyez ? Puis là, on lui dira, est-ce que tu renies quelque chose de ce qu'il y a écrit sur tous ces registres-là ? Est-ce que tu avoues ou alors hein, tu nies ? Voyez ? Comme ils font certains quand ils sont hein, au commissariat, ils nient. J'ai rien fait, j'ai rien vu, j'ai rien entendu. Est-ce qu'il va nier ce jour-là ? Il ne va pas nier. Impossible qu'il nie. Allah il va lui dire, ou on va lui dire, أَظَلَمَكَ كَتَبَتِي الْحَافِظُونَ. Donc Al-Kataba, il parle des anges ici. Est-ce que mes anges, ils ont été injustes envers toi dans ce qu'ils ont écrit? Est-ce qu'ils ont rajouté quelque chose ou là, que tu n'as pas fait? Impossible. Et là il dira, non mon Seigneur,
Ils n'ont rien rajouté, ils n'ont rien changé. Tout ce qui est écrit dedans, je l'ai fait, je l'ai dit. Et là, on va lui dire, Allah il va lui dire, est-ce que tu as une excuse? Tu n'as pas une excuse. Donne-moi hein, une circonstance atténuante. Voyez, des fois, le juge, il te dit, le juge, donne-moi une excuse, quelque chose. Comme ça, Yanni, on allège un peu ta peine. Hein? Elle a fait dunya, on a plein d'excuses. Ah, parce que j'étais, tu as vu? Il fait l'akhira, là, il va dire, là, j'ai pas d'excuses, Yara, mon Seigneur. Et là, on va lui dire, bien au contraire. Regardez, subhanallah. Allah, il va lui dire, non, tu as une excuse. Tu en as une. Tu as une hasana, une bonne action. Et aujourd'hui, tu seras pas victime d'injustice. Alors que, fait dunya, il se peut que sur terre, on soit victime d'injustice. De la part d'un juge, de la part hein, des êtres humains. Mais là, pas d'injustice. Et là, on va lui sortir une carte où il y a écrit « Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasoulah » Taïeb, et là, il dira « Oh mon Seigneur !» Lui, quand il va voir la carte, il y a écrit juste hein, ces quelques mots « Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasoulallah abduhu wa rasoulah » Il va minimiser cette carte-là. Parce que lui, il regarde que le nombre de mots. Il compare avec tous les registres, 99, long hein, de la distance du regard. Il écrit, je ne sais pas combien de péchés. Il se dit, c'est quoi ça par rapport à tous ces... C'est ça qui va me sauver hein? Donc, il va douter. Et là, Allah il lui répète, « Inna kala tudlam. Tu ne seras pas victime d'injustice, on t'a dit. » Et là, on va poser les 99 registres sur un plateau, la carte sur un plateau, et il verra que c'est la carte qui pèsera plus lourde que le plateau de tous ses péchés. De tous ses péchés. D'ailleurs, il n'y a pas de doute que la parole « La ilaha illallah » elle est plus lourde que les cieux et la terre. Il n'y a aucun doute. Et dans ce hadith, elle est plus lourde que tous ces péchés-là. Puis il dit à la fin, et rien ne pèse plus lourd que quelque chose qui est accompagné du nom d'Allah. La ilaha illallah. Donc le hadith a été authentifié par Cheikh Al-Albani, rahimahullah ta'ala. D'accord ? Mais on avait dit la semaine dernière aussi que ce n'est pas tout le monde. On avait dit que tout croyant a cette carte-là. Toute personne qui meurt sur Tawhid, il a cette carte-là. Mais est-ce que ça veut dire que cette carte-là, avec elle, on va tous être épargnés du feu de l'enfer? Là, il y a plein de croyants qui vont aller en enfer avant d'aller au paradis. Pourtant, ils sont morts avec cette carte aussi. Donc, comment ça se fait que lui, sa carte, elle a sauvé alors qu'il a fait plein de péchés et d'autres non? Et on l'a vu la semaine dernière, Ibn Qayyim rahimahullah ta'ala, il dit parce que la différence, elle est faite par rapport à l'ikhlas, ce qu'il y a dans son cœur. C'est ça qui fait la différence. Donc il se peut qu'on ait tous les deux la même carte, mais que la mienne me sauve et que toi, elle ne te sauve pas. Ça dépend de ce qu'il y a dans le cœur de la personne. Il se peut qu'il y ait deux personnes qui fassent la même prière, dans le même rang, les mêmes gestes, les mêmes paroles, mais l'un, sa prière, elle est acceptée et l'autre, elle n'est pas acceptée. Ça y est ? وهكذا نعم. فهذا الفضل العظيم لكلمة التوحيد إنما هو لمن قويت في قلبه ذلك أنها في قلب بعض العباد تكون قوية لأنه مخلص فيها مصدق لا ريب عنده فيما دلت عليه معتقد لها أو معتقد ما فيها محب لما دلت عليه فيقوى أثرها ونورها في قلبه فإذا كانت كذلك فإنها تحرق ما يقابلها من الذنوب الله أكبر. Donc il dit le cheikh, pour qu'on comprenne bien, ceci est un mérite immense, une grâce qui se trouve dans la parole du tawhid, la ilaha illallah. Mais cela
va profiter seulement à celui dont la parole La ilaha illallah était forte dans son cœur, était puissante. D'accord ? Donc ça va profiter au serviteur d'Allah qui avait un cœur dans lequel la parole La ilaha illallah était solide, forte, puissante. Quelqu'un qui était sincère, mukhlis, d'une sincérité parfaite pour Allah Jalla wa Ala, ne comportant aucun doute, aucune hésitation, quelle qu'elle soit, et qui y croyait, et qui croit en tout ce que cette parole-là implique, et qui l'aimait. Donc cela, na'am, cela, la lumière de la ilaha illallah, les traces, les répercussions dans son cœur font que la ilaha illallah va brûler tous ses péchés. Va les brûler tous ses péchés. Taïeb. Mais on voit que ce n'est pas pour n'importe qui. C'est celui qui a atteint un degré, un certain degré, dans l'ikhlas, la sincérité absolue pour Allah Jalla wa Ala. Tout ce qui sort de sa bouche, c'est pour Allah. Tout ce qu'il fait avec ses mains, c'est pour Allah. Dès qu'il bouge ses pieds, c'est pour Allah Jalla wa Ala. Ses yeux, ses oreilles, tout. Pour Allah Jalla wa Ala. Lui, na'am, lui, il est concerné par le hadith. أما من لم يكن من أهل تمام الإخلاص فيها فإنه لا تطيش له سجلات الذنوب فيكون هذا الحديث وحديث البطاقة يدلان على أن لا إله إلا الله لا يقابلها الذنب ولا تقابلها خطيئة لكن هذا في حق من كملها وحققها بحيث لم يخالط قلبه في معناها ريب بحيث لم يخالط قلبه ريب ولا تردد ومعناها مشتمل على الربوبية بتضمن وعلى الأسماء والصفات باللزوم وعلى الإلهية بالمطابقة فيكون من أو من ينتفع بهذه الكلمة على وجه الكمال ولو بلغت ذنوبه ما بلغت وكانت سجلاته كثقل السماوات والأراضين السبع هو الذي كمل ما دلت عليه من التوحيد وهذا معنى هذا الحديث وحديث البطاقة هو الذي دل عليه الحديث الآخر الوارد في الباب نفسه عن أنس رضي الله عنه قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول قال الله تعالى يا ابن آدم يا ابن آدم إنك لو أتيتني بقراب الأرض خطايا ثم لقيتني لم تشرك بي شيئا لأتيتك بقرابها مغفرة فهذا من فضل التوحيد وتكفيره الذنوب. Quant à celui qui ne faisait pas partie des gens qui avaient une sincérité complète, absolue, parfaite pour Allah Jalla wa Ala, eh bien celui-là, ses registres ne seront pas plus légers que sa carte. D'accord ? Donc ce hadith et le hadith de la carte indiquent que la ilaha illallah, lorsque cette parole se retrouve face un péché, face à une infraction, la parole va la brûler et va les supprimer. Mais ça, ça concerne uniquement celui qui l'a concrétisé, celui qui l'a réalisé, qui l'a amené jusqu'à son aboutissement et sa concrétisation. De sorte à ce qu'il n'a pas mélangé ce qu'il y a dans son cœur avec le doute ou l'hésitation. Voyez ? Donc le sens de la ilaha illallah, il inclut la seigneurie, bien sûr. Il inclut la seigneurie. La rabba bihaqnillah. Il n'y a pas de seigneur
Il n'y a pas de quelqu'un qui donne la vie ou qui donne la mort, qui donne le risque, sauf Allah Jalla wa Ala. D'accord ? Donc la parole La ilaha illallah, elle inclut Tawhid al-Rububiyya. D'accord ? L'unicisation de la seigneurie. Mais elle indique aussi, Billouzoum, elle indique aussi Al-Tawhid des noms et attributs. Elle indique Al-Tawhid dans les noms et les attributs. Quand tu dis La ilaha illallah, cela implique que tu unicises Allah Jalla wa Ala dans ses noms et ses attributs. D'accord ? Et bien sûr, la parole La ilaha illallah, elle nous indique également le Tawhid dans la divinité, dans l'adoration. Bil mutabaqa, c'est-à-dire par conformité. Par conformité avec la parole La ilaha ay la ma'bouda bihaqin illallah. D'accord ? Il n'y a pas de divinité, il n'y a pas d'adoré qui est digne d'être adoré, sauf Allah Jalla wa Ala. Taïe ? Donc celui qui profitera de la parole La ilaha illallah de la façon la plus parfaite jusqu'à ce qu'elle brûle tous ses péchés, c'est celui encore une fois qui a complété son tawhid et qui l'a amené jusqu'à l'aboutissement et jusqu'à délaisser tous les péchés. Que dire alors du shirk majeur, mineur, caché? Donc ça c'est le sens de ce hadith. Et du hadith de la carte. Vous voyez ? C'est comme ça qu'il faut le comprendre. Il faut comprendre par là que celui qui vient avec un tawhid pur, sans tâche et parfait, quel que soit le péché qu'il a fait, il rentrera au paradis sans passer par l'enfer. Et ce tawhid va brûler tous ses péchés. Vous voyez ? Et c'est ce qui nous est indiqué aussi par l'autre hadith qui vient à la fin de ce chapitre, qui est le hadith de Anas, radiyallahu anhu, qui a dit, j'ai entendu le messager d'Allah, sallallahu alayhi wa sallam, a dire, Allah, il a dit. Donc le prophète nous rapporte une parole d'Allah. C'est un hadith qu'on dit, hadith Qudusi. Il dit, Allah Ta'ala, il dit, ô enfant d'Adam, si tu viens à moi avec le contenu de la terre en péché et que par la suite tu me rencontres en m'ayant rien associé, quoi que ce soit, eh bien je viendrai à toi avec l'équivalent de la terre en pardon. Donc ça les frères, c'est aussi le mérite du tawhid, hein, et le fait que le tawhid il brûle et il expie les péchés. Hunak qala رسول الله صلى الله عليه وسلم قال الله تعالى يا ابن آدم المقصود هنا بابن آدم هو من؟ هو الذي اتبع رسالة الرسول الذي أرسل إليه فمن اتبع رسالة موسى عليه السلام في زمانه كان منادى بهذا النداء ومن اتبع رسالة عيسى في زمانه كان منادى بهذا النداء ومن اتبع رسالة إبراهيم في زمانه كان منادى في هذا النداء وبعد بعثة محمد صلى الله عليه وسلم الذي يحظى على هذا الأجر وهذا الفضل والثواب هو الذي اتبع المصطفى صلى الله عليه وسلم وأقر له بختم الرسالة وشهد له بالنبوة والرسالة طيب donc lorsque Allah Jalla wa Ala dans ce hadith al-Qudusi il dit ô fils d'Adam, c'est qui fils d'Adam ici? Eh bien c'est toute personne qui suit le message de son messager qui lui a été envoyé à son époque. طيب Donc quand Allah dit « Yabna Adam », il ne s'adresse pas aux kuffars.
Alors que les kuffars, on sait que ce sont les descendants d'Adam aussi. Tous les humains descendent d'Adam, alayhi salam. Mais dans ce hadith, Allah Jalla wa'ala, il ne s'adresse pas aux kuffars. Parce que sinon, il ne leur dirait pas ça. Il s'adresse aux croyants, à tous ceux qui ont suivi le message de leur messager, qui lui a été envoyé ou qui leur a été envoyé. Donc celui qui a suivi le message de Moussa alayhi salam à son époque à lui, eh bien il est concerné par cette interpellation d'Allah Jalla wa Ala. Yabna Adam, il est concerné. Celui qui a suivi le message d'Isa alayhi salam à son époque, taïe, il est concerné par cette interpellation aussi, Yabna Adam. Et ainsi de suite pour tous les prophètes et les messagers. Mais après l'envoi de Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, qui est-ce qui va pouvoir profiter de cette récompense, de cette rétribution-là? Eh bien, c'est tous ceux qui suivront le prophète Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Et qui reconnaissent que c'est le dernier des messagers, qui reconnaissent sa prophétie, qui reconnaissent le fait que ce soit un messager de la part d'Allah subhanahu wa ta'ala. Voyez? Donc après l'envoi du prophète Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, celui qui dit moi je suis le message de Moussa, comme ils disent, comme le prétendent les Yahoud, ou moi je suis le message de Isa, comme le prétendent les Nasara, est-ce qu'ils sont concernés ici par Yabna Adam? Là, ils ne sont pas concernés ici. Allah, il parle de tous ceux qui ont suivi le message de leur prophète. Mais après l'envoi du messager Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, tout le monde doit suivre le message de Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Car il est venu pour abroger toutes les législations antérieures. Non. Fa munasabat hadha al-hadith lil bab zahira. Wa hiya annahu man ata bi dhunubin 'azima wa law kanat ka qurab al-ard khataya يعني كعظم وقدر الأرض خطايا ولكنه لقي الله لا يشرك به شيئا لأتى الله ذلك العبد بمقدار تلك الخطايا مغفرة وهذا لأجل فضل التوحيد وعظم فضل الله جل وعلا على عباده بأن هداهم إليه ثم أثابهم عليه. طيب. Donc c'est quoi le lien entre ce hadith? Ô enfant de Adam, si tu viens à moi avec l'équivalent de la terre, empêché, etc. Avec ce chapitre-là, c'est quoi le rapport? Il dit, le rapport, il est simple. Il est que celui qui vient avec de très nombreux péchés, même des péchés graves, une kaba'ir adh-dhunub, مثلا, parmi les péchés majeurs, qui sont aussi nombreux que ce que peut contenir la terre entière. C'est ça le sens de Qurab al-Ard. C'est ce que peut contenir la terre entière de péché. Mais qui rencontre Allah Jalla wa Ala, c'est-à-dire qui meurt, et qui rencontre Allah Jalla wa Ala en n'ayant rien associé à lui, ni par un shirk mineur, ni majeur, ni caché, ni rien du tout. Aucun shirk, aucune ostentation. Pas une seule fois il a fait preuve d'ostentation. Il est mort sur l'ikhlas pur. Pas une seule fois il a juré sur autre qu'Allah Jalla wa Ala. Pas une seule fois il a placé sa confiance sur des créatures. Non, tout le temps connecté avec Allah Jalla wa Ala. Eh bien Allah Jalla wa Ala, il viendra à lui avec l'équivalent de ces péchés-là en pardon. Ça veut dire que c'est comme s'il n'avait plus de péché. Rien du tout. Et ça, donc, ce n'est que par rapport au mérite du tawhid. Et par rapport à l'immensité de la grâce d'Allah, Jalla Jalal, sur ses serviteurs, et le fait qu'il les ait guidés à lui, et que Jalla wa Ala les a récompensés pour ça. طيب نعم الحمد لله فننتقل الآن إلى المسائل إن شاء الله تعالى خذوا المسائل
حسن مستعد تفضل تفضل فيه مسائل تفضل قال المؤلف رحمه الله وجدت قال المؤلف رحمه الله بسم الله قال المؤلف نعم قال المؤلف رحمه الله فيه مسائل الأولى سعة فضل الله Donc il dit, l'auteur, rahimahullah ta'ala, parmi les masa'il, donc les enseignements, les points essentiels que l'on peut extraire de ce chapitre-là, premier point, la largesse de la grâce d'Allah subhanahu wa ta'ala. Naam. Deuxième enseignement, la récompense énorme du tawhid auprès d'Allah Jalla wa Ala. Troisième enseignement, que en plus de la récompense énorme qui se cache dans la parole La ilaha illallah, en plus de ça, eh bien cette parole-là, elle brûle les péchés de la personne. Elle brûle les péchés de la personne. Naam. تفسير الآية 82 التي في سورة الأنعام. نعم. Quatrième enseignement, l'explication du verset 82 qui se trouve dans la sourate Al-An'am, الذين آمنوا ولم يلبسوا إيمانهم بالظلم. Ceux qui ont cru et qui n'ont pas mélangé leur foi avec une injustice. Et on a vu donc que dhulm ici c'est shirk. C'est pour ça qu'il dit les shirk. On a l'explication de ce verset-là. C'est comme si le shirk te disait que dhulm ici, c'est pas n'importe quelle injustice, mais c'est l'associationnisme dans l'adoration d'Allah subhanahu wa ta'ala. Naam. Ta'ammulul khamsi. Naam. Cinquième enseignement, il dit les shirk. Le fait que l'on doive réfléchir et méditer sur les cinq points qui se trouvent dans le hadith de Ubada. C'est quoi les cinq points, les frères, le hadith de Ubada? Man shahida an la ilaha illallah wahdahu la sharika la wa anna muhammadan abduhu wa rasuluh. Wa anna Isa abdullahi wa rasuluh. Wa kalimatuhu alqaha ila Maryam wa ruhu minhu. Wa Donc, al-shahadatan, c'est un point, c'est le premier point. Al-shahadatan. D'accord ? Puis on a, wa anna Isa Abdullah wa Rasul, deuxième point. Puis on a, wa kalimatuhu alqaha ila Maryam, troisième point. Ruhun minhu, quatrième. Wa jannah haq wa nar haq. Ça fait cinq points. D'accord ? C'est les cinq points de ce hadith. Naam ? أنك إذا سمعت بين إذا جمعت بينه وبين حديث عتبان وما بعده تبين لك معنى قول لا إله إلا الله وتبين لك خطأ المغرورين. Donc sixièmement, il dit, lorsque tu réunis entre ce hadith, le hadith de Ubada et le hadith de Itban, qui dit que certes Allah Jalla wa Ala, il est interdit au feu de toucher celui qui a dit la ilaha illallah en recherchant par cela le visage d'Allah subhanahu wa ta'ala. Il dit que cela te montre le sens de la parole la ilaha illallah et l'erreur dans lequel dans laquelle sont tombés les ceux qui ont été trompés ou les vantards, les mahrourines, les vantards. C'est bien.
السابعة التنبيه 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 للشرط التي في حديث عتبان الذي في حديث عتبان نعم. Donc septièmement, le Cheikh Rahimahullah Ta'ala nous attire notre attention sur la condition qui se trouve dans le hadith d'Itban. C'est quoi la condition, les frères ? فَإِنَّ اللَّهَ حَرَّمَ عَلَى النَّارِ مِنْ قَالَ لَا إِلَهَ إِلَى اللَّهِ يَبْتَغِي بِذَلِكَ وَجَهَ اللَّهِ. Donc la condition pour que Allah Jalla wa'ala interdise au feu de te toucher, c'est que tu dises La ilaha illallah pour satisfaire, pour le visage d'Allah subhanahu wa ta'ala. Et on avait dit que l'interdiction du feu ici, elle est de combien de types, les frères ? De deux types. C'est quoi la première ? Levez les mains. Celui qui veut répondre. Qui lève la main, inshallah. La première, c'est mutlaq. Non. Et la deuxième. Al-tahrim al-mutlaq. Wa athani. Non. Tahrim ba'da amad. Non. Ba'da amad. Non, ahsant. Donc le premier type, c'est l'interdiction absolue. C'est-à-dire que Allah Jalla wa'ala, il va interdire au feu de le toucher, ne serait-ce qu'une fois. Taïeb. Et le deuxième type d'interdiction, c'est qu'Allah Jalla wa'ala va interdire au feu de le toucher, mais après qu'il ait passé un temps en enfer. Mais une fois qu'il sera sorti de l'enfer, Allah Jalla wa'ala interdira au feu de le toucher une deuxième fois. Il n'y retournera plus jamais. Donc on a deux formes de tahrim. Tahrim al-mutlaq et tahrim ba'da amad. Après un temps, non. واصل نعم الثامنة كون الأنبياء يحتاجون للتنبيه على فضل لا إله إلا الله نعم huitièmement le fait que même les prophètes ils peuvent avoir besoin et ils ont besoin d'être sensibilisés sur le mérite de la ilaha illallah. Que dire alors de nous, subhanallah, que dire de nous? Les gens, yani, des fois ils te disent ah tawhid, tu connais tawhid? La ilaha illallah. Allah c'est le seul qui mérite l'adoration. Allah c'est le seul qui crée. C'est le seul. Hein? Ça y est, khalas. Viens, on étudie le fiqh ou tafsir ou autre chose. Et là, tu lui dis, ya akhi, tu connais pas le hadith de Moussa alayhi salam? Que lorsqu'Allah il lui a dit, ya Moussa, qu'il la ilaha illallah, dis la ilaha illallah. Et là, qu'est-ce qu'il a dit, Moussa? Mais tous tes serviteurs, ils disent la ilaha illallah. Hein? Comme si il a rabaissé la valeur. Comme s'il a sous-estimé la valeur de la ilaha illallah. Moussa hada, Moussa. Nabiullah, Kalimullah. Kalimullah, celui à qui Allah jalla wa'ala, il a parlé sans intermédiaire. Lui, il n'a pas. Il n'avait pas conscience à ce moment-là de cette parole, de la lourdeur de la parole. La ilaha illallah. Que dire alors des gens qui ne sont même pas des prophètes, hein, ou des salihines, des gens pieux? Non. Fata? Non. Donc, neuvièmement, il attire notre attention ici sur le fait que la parole La ilaha illallah est plus lourde que n'importe quelle créature, que toutes les créatures. Il n'y a pas une créature plus lourde que La ilaha illallah. Mais malgré ça, beaucoup parmi les croyants qui disent La ilaha illallah, eh bien leur balance ce jour-là sera légère. Et ça veut dire quoi? Si elle est légère, ça veut dire qu'ils vont rentrer en enfer. Qu'Allah nous en préserve. طيب لكن هذا البلاء هذا البلاء من القائل لا من القول هذا لابد من أن نفهم هذا البلاء هذه المصيبة من القائل لا من القول لأنه قد يكون اختل شرط من الشروط أو وجد مانع من الموانع فإنها تخف بسبب ما عنده أما القول نفسه القول لا إله إلا الله نفسه فإنه يرجع بجميع المخلوقات بلا شك. Mais attention ici, ne comprenez pas que ça voudrait dire que des fois la parole la ilaha illallah
elle est plus légère et des fois elle est plus lourde. Ça ne veut pas dire ça. Cette parole est toujours plus lourde. Donc le problème, le drame, il ne vient pas de la parole. Le drame, il vient de celui qui l'a dite. C'est de là que vient le souci. D'accord ? C'est celui qui la prononce, c'est lui qui pose problème. Ce n'est pas la parole « La ilaha illallah ». Parce qu'il se peut que celui qui l'a prononcé, il n'ait pas respecté une des conditions de « La ilaha illallah ». Il se peut aussi qu'il ait commis quelque chose qui est un obstacle à l'aboutissement de « La ilaha illallah ». C'est ça qui va faire que sa balance, elle est légère par rapport à ce qu'il avait dans son cœur et par rapport au péché qu'il commettait. Par rapport à son manque d'ikhlas. Voyez ? Mais sinon, la parole elle-même, cette parole-là, la ilaha illallah, elle sera toujours plus lourde que n'importe quelle créature, que toutes les créatures réunies. Fahimtum ? Ça, c'est important de le comprendre. Al-Ashira. Samawati. Hein? Non, la baisse. Qu'est-ce que c'est? La transcription textuelle que le nombre des terres yani, est 7, tout comme les cieux. C'est-à-dire qu'il y a autant de terres que de cieux. Comme il y a 7 cieux, il y a aussi 7 terres. Lakin hada lam yarid fil Qur'an. Lam yarid fil Qur'an tasrihun bidhalik. Tayyib. وإنما ورد صريحا بأن السماوات سبع هذا في القرآن مثل قوله جل وعلا قل من رب السماوات السبع هذا في القرآن لكن بالنسبة للأراضين فلم يرد إلا قوله تعالى في سورة الطلاق الله الذي خلق سبع سماوات ومن الأرض مثلهم طيب فالمثلية هنا في هذه الآية ليست المثلية بالكيفية لا لظهور الفرق بين السماء والأرض في الهيئة في الكيفية في الارتفاع إذن بقيت المثلية بماذا؟ بالعدد فهمتم؟ Donc, un détail ici par rapport aux sept terres. Dans le Coran, on a des versets explicites qui nous indiquent qu'il y a sept cieux. D'accord ? Comme la parole d'Allah, Jalla wa Ala, dans le sens rapproché, dit « Qui est le Seigneur des sept cieux ?» Ah, c'est clair. Quant aux terres, les sept terres, dans le Coran, il n'y a pas de texte explicite, d'accord ? Par rapport au nombre des terres, qui serait 7. Mais on a un verset. Dans la sourate At-Talaq, il dit Allah Jalla wa Ala, Allah qui a créé 7 cieux, wa min al-ardi mithlahum, et parmi la terre, des semblables. Des semblables aux cieux. D'accord ? Là, j'ai fait exprès de traduire mot à mot. Mais si je traduis dans le tafsir, je vais vous dire et autant de terres. Mais là, je vais vous donner la réponse à cette mas'ala. Donc en arabe, on dit mithlahun. Donc le mithliya, c'est quoi le mithliya? C'est la ressemblance ou l'équivalence entre deux choses. On dit le mithliya. Hada mithla hada. La ressemblance entre deux choses. D'accord? Donc en fait, Allah Jalla wa Ala, dans ce verset-là, il dit qu'il a créé les cieux qui ressemblent aux terres. Mais c'est quoi la ressemblance ici? Est-ce que c'est la ressemblance au niveau de l'aspect de la chose? De la nature physique de la chose? Non. Tu vois très bien clairement que les cieux n'ont rien à voir avec les terres ou à la terre. Il n'y a aucune ressemblance.
soit au niveau de l'aspect, au niveau de la hauteur, au niveau de tout, des couleurs. Il n'y a aucune ressemblance. Donc, qu'est-ce qui nous reste comme ressemblance dans ce verset-là? Le nombre. Il ne peut pas y avoir d'autre ressemblance dans ce verset-là que la quantité. Ce n'est pas possible. Donc, on comprend dans ce verset-là qu'il y a aussi sept terres. D'accord? Comme ils disent les savants du Usul, ils disent dans le verset, on a ce qu'on appelle « al-mantouq » ou « al-mafhum ». « Al-mantouq » c'est ce qui est exprimé par Allah Jalla wa'ala dans les mots. « Al-mafhum » c'est ce qui est compris derrière les mots d'Allah Jalla wa'ala. Donc « al-mantouq » c'est qu'Allah Jalla wa'ala il a créé sept cieux et sept terres, il y en a semblables. Mais ce qui est compris, c'est qu'Allah il a créé sept cieux et aussi sept terres. Le nombre, il est égal. Le nombre, il est égal. T'as-y? Amma sunna, fahiya sariha. Fahiya sariha tun jiddan, bidhalika. Bi anna samawat, ou bi anna al-aradina, sab'a. Mithla, hadha al-hadith. Mithla, hadha al-hadith. T'as-y? Ou anna samawat al-sab'a, wa amirahunna ghayri, wa al-aradina al-sab'a. Fi kiffa. Hadha wadih, sariha. وكذلك قوله صلى الله عليه وسلم من اقتطع شبرا من الأرض ماذا طوقه الله يوم القيامة من سبع أراضين وقد اختلف في قوله صلى الله عليه وسلم من سبع أراضين كيف تكون سبعا كيف تكون سبعا dans la sunna par contre on a des hadiths clairs sur ça. Il n'y a pas de doute. Comme le hadith qu'on a vu. Si les sept cieux et leurs occupants, excepté moi, ainsi que les sept terres sont sur un plateau, donc on a clairement dans le hadith la quantité des terres ici, sept. Ou le hadith où il dit le Nabi sallallahu alayhi wa sallam, celui qui vole injustement un empan. Shibr, c'est un empan. C'est quoi un empan, les frères? Ça équivaut à une unité combien à peu près? 15 centimètres. Hein? 15 cm là. Un chibre. C'est ça un chibre. Là, l'écart entre le pouce et l'auriculaire. Hakada. Tendu comme ça. Avec une main moyenne, mais sur une main moyenne. D'accord? Hada chibre. Celui qui vole ou qui prend injustement cette distance-là de terre, Allah Jalla wa Ala, il va l'engloutir. Barakallahu fik. L'engloutir. Sous cette terre, Yawm al-Qiyama. D'accord? Le hadith là, il est clair aussi, sur les sept terres. Maintenant, ils ont divergé. Les savants, justement, c'est quoi les sept terres? Qu'est-ce que c'est les sept terres? Comment sept? Donc, on est la terre, on est là. Quand on dit la terre, on pense à la planète, la terre. Vous voyez? Donc, qu'est-ce que c'est les sept terres? قيل إنها القارات السبع القارات السبع لكن هذا ليس بالصحيح كما قال الشيخ العثيمين ليس بالصحيح لأن هذا يمتنع بالنسبة لقوله صلى الله عليه وسلم توقه الله يوم القيامة من سبع أراضين يمتنع مستحيل il y en a certains disent que les sept terres c'est les sept continents. Hein? Il y a les sept continents qu'il y a sur Terre. Il y a l'Amérique, du Nord, du Sud, l'Europe, l'Afrique, l'Asie, etc. etc. Il dit c'est les sept continents. Mais le Cheikh Al-Uthaymeen, rahimahullah ta'ala, dit que c'est impossible. Parce qu'Allah dit Yom Al-Qiyamah, il va engloutir cette personne-là dans les sept terres. Donc ça ne peut pas être ces sept continents-là. Ça ne va pas. Wa qila innaha al-majmou'atu shamsiyya. Certains disent que c'est le système solaire. Ils disent que dans le système solaire, il y a sept terres. Mais ils disent ça. Allah a l'air. Mais le cheikh dit, « Zahir al-Nusus, anna tibak. Tibak, kassamawat. Wa laysa lana anna koula illa ma jaa fil kitab wa sunna. An hadhi al-aradin, li annana la na'arifuha. La na'arifuha. Allah a l'air. La adri. » Mais le cheikh dit, ce qui est apparent du texte, c'est que on doit croire, la seule chose qu'on doit croire et qu'on doit se dire, c'est que les sept terres, ce sont sept étages. Comme
le sont les sept cieux. On sait que les sept cieux sont les uns au-dessus des autres. On doit croire que les sept terres sont les unes au-dessus des autres aussi. D'accord ? Et on ne va pas plus loin. Pas plus loin. Pourquoi ? Parce qu'on doit s'en tenir à ce qui est apparent du texte et on ne peut pas interpréter en disant que c'est les sept continents ou là les systèmes solaires ou là les planètes aussi ou ça. Allahu a'lam. On ne peut pas le savoir, on ne les connaît pas, donc on s'en reste, on se contente de ce qui est apparent de la parole d'Allah, de la parole du prophète sallallahu alayhi wa sallam. Khlas. C'est clair les frères ? Superposés. Non, des étages superposés les unes sur les autres. Comme les cieux. D'accord, pareil. Tibak. Non. Tfadal. Non. Onzième enseignement, que ces sept cieux ont des occupants. C'est qui les occupants ? Les malaïka, les anges. Non. Non. Douzième point, l'affirmation des attributs d'Allah Jalla wa'ala. Contrairement aux Ash'ariyya. Wal-Kullabiyya, wal-Maturidiyya, wal-Jahmiyya. Hein? Wal-Mu'tazila. Et on a dans une version de Kitab al-Tawahid, à la place de Al-Ash'ariyya, on a Al-Mu'attila. On a Al-Mu'attila. À la place de Al-Ash'ariyya. Il dit le cheikh, notamment Salih al-Sheikh, hafidhahullah ta'ala, que cette version-là, Al-Mu'attila, elle est mieux encore. Parce que rentre dans le Mu'attila, rentre dedans Al-Ash'ariya, Al-Jahmiya, Al-Mu'tazila, il a rien dit, Al-Kullabiya, Al-Maturidiya. Ça englobe tous ces gens-là qui contredisent la croyance d'Ahl-Sunnah wal-Jama'a au niveau des noms d'Allah et des attributs d'Allah, subhanahu wa ta'ala. Donc pourquoi il dit ici l'affirmation des sifat ? Quels sifat on a dans ces hadiths, les frères ? Quel attribut d'Allah on a dans ces hadiths ? Al-Wajh. Al-Wajh, Ahsant. Le visage d'Allah. يبتغي بذلك وجه الله. On a quoi encore ? Hein ? Al-Yed. Non, Kifa c'est le plateau, c'est le mizan. Kifa c'est le plateau de la balance. On a le kalam. قال يا موسى قل لا إله إلا الله. Allah il dit قل لا إله إلا الله. Donc Allah il parle. Allah il parle ici. Taïeb ? Contrairement à ce qu'ils disent ces gens-là, qui disent qu'Allah ne parle pas. Laïssa min sifat el kalam, il n'a pas le kalam. Parce que c'est pour parler, ils prétendent que pour parler, il faut une langue, il faut une bouche, il faut des cordes vocales, il faut ci, il faut ça. Hein? Donc, ils croient que pour éloigner d'Allah Jalla wa'ala toute ressemblance aux créatures, ils doivent renier le fait qu'ils parlent. Il n'y a aucun rapport entre les deux. Allah il parle, mais Allah il parle pas comme nous. Taïeb, laïsa ka mithlihi shay. Rien ne lui ressemble. Wa huwa samia al-basir. Pourtant, il est samia et il est basir. Il entend et il voit. Comme toi, tu entends et tu vois, bihamdillah azza wa jal. Taïeb, mais est-ce qu'on entend comme Allah il entend? Est-ce qu'on voit comme Allah il voit? Donc là, c'est pareil. On parle, Allah il parle. Mais est-ce qu'Allah il parle comme nous on parle? Taïeb? Non. Voici. أنك إذا عرفت حديث أنس حديث أنس عرفت أن قوله في حديث عتبان فإن الله حرم على النار من قال لا إله إلا الله يبتغي بذلك وجه الله أن ترك الشرك ليس قولها باللسان ليس قولها باللسان أو قولها باللسان نعم كلاهما صحيح إن شاء الله 13e point il dit lorsque tu sais ou lorsque tu as pris connaissance du hadith de Anas, c'est lequel le hadith d'Anas ? Ya ibn Adam. Ya ibn Adam, naam. Si tu viens à moi avec l'équivalent de la terre empêchée, etc. C'est le hadith d'Anas. Une fois que tu as pris connaissance de ce hadith, et ainsi que la parole qu'il y a dans le hadith d'Itban, certes, Allah il a interdit au feu de toucher celui qui dit « La ilaha illallah » en désirant par cela le visage d'Allah Jalla wa Ala. Tu comprendras que le fait de délaisser le shirk, ce n'est pas seulement une parole que tu prononces avec la langue,
D'accord ? Mais c'est aussi un acte concret que tu dois faire qui est de délaisser toute forme de shirk. Et que le tawhid n'est pas seulement une croyance, mais c'est aussi un acte. Des actes, une croyance et des paroles. D'accord ? Taïeb ? Non. Comment ça ? تأمل الجمع بين كون عيسى ومحمد عبدي الله ورسوله. نعم. 14e enseignement, le fait que tu dois réfléchir ici sur le fait que le prophète sallallahu alayhi wa sallam il a réuni dans son hadith entre Isa et lui-même Muhammad sallallahu alayhi wa sallam en disant que ce sont tous les deux deux serviteurs d'Allah Jalla wa Ala et deux messagers d'Allah subhanahu wa ta'ala. D'accord ? Donc ils se rejoignent dans ces deux choses. Et ça, c'est un rad. C'est une réfutation contre al-Nasara. Et contre le Yahoud aussi. Contre al-Nasara qui disent Isa ibn Allah, c'est le fils d'Allah. Hein ? Ou Isa hu Allah, Isa c'est Allah. Donc là, il leur dit là. Isa Abdullah wa Rasuluhu. Et c'est une réfutation aussi contre le Yahoud qui refuse de croire que Isa est un messager d'Allah, alayhi salam. Donc il leur dit, la, Isa, Rasulullah. Rasulullah, c'est le messager d'Allah. Donc il est comme moi. C'est un serviteur d'Allah et c'est un messager d'Allah, jalla wa ala. Quinzième point, le fait que tu prennes connaissance de la particularité de Isa, qui est que Isa, tu dis huwa kalimatullah, c'est la parole d'Allah. Ça veut dire quoi, les frères? Isa, c'est la parole d'Allah. Qu'est-ce que ça veut dire? La. Voilà. C'est par rapport à sa création. Il n'a pas été créé avec le liquide d'un homme, comme l'a été créé Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Il a été créé par rapport au liquide de son père, Abdullah. Isa, non, il a été créé à travers la parole kun. C'est pour ça qu'on dit kalimatullah. Non. Fadal. Non. 16e point, le fait que tu saches que Isa, encore une fois, alayhi salam, est un esprit, une âme venant d'Allah Jalla wa Ala. Attention, les frères, le min ici, le min, parce que dans en arabe, le min, il peut indiquer ce qu'on appelle al-tab'id. Al-tab'id qui exprime ou qui peut exprimer le fait que tu fasses partie d'une chose. Ana min. Un exemple plus clair. Ana min talamid al-shaykh kada, foulan. Je fais partie des élèves de Sheikh Intel. Ça veut dire que tu es un de ses élèves. Hada tab'id. Mais là, ce n'est pas un min de tab'id. Ça ne veut pas dire que Isa, c'est une partie d'Allah. A'oudhu billah. Parce que là, du coup, tu peux rentrer dans la croyance des Nasara, qui disent que la Trinité, etc. Hein? Là, le min ici, c'est la provenance. D'où vient cette âme-là? Elle vient d'Allah, Jalla wa Ala. C'est Allah qui l'a créé, comme toute âme. Toute âme provient de la création d'Allah, subhanahu wa ta'ala. Hein? La provenance. La provenance, l'origine. Vous voyez? Donc, non. 17e point, la connaissance du mérite d'avoir foi au paradis et en enfer. C'est quoi le mérite? C'est le fait qu'Allah Jalla wa Ala te fasse entrer au paradis. Pourquoi? Dans le hadith, il dit wal jannata haqqun wan nar haqqun. Donc parmi les causes de l'entrée au paradis, c'est quoi? Le fait de croire au paradis. Le fait de croire au paradis est une cause d'entrer au paradis. Le fait de croire en l'enfer est une cause qu'Allah te préserve de l'enfer. Non. Non.
أذنوا إن شاء الله تعالى ثم نواصل بعد الأذان. لذلك certains disent que Ruh ici c'est nafkha, c'est un souffle, c'est le souffle que Jibril alayhi salam a insufflé dans la tunique de Maryam alayhi salam. Donc dans ce tafsir on a une spécification pour Isa qui fait qu'il a été créé avec un souffle, c'est nafkha. Comme toi tu as été créé. Une fois roufé, oui et non. Oui et non. C'est-à-dire que pour Isa alayhi salam, il a été insufflé directement par Jibril alayhi salam dans sa tunique. Alors que là, c'est à quel moment l'âme est insufflée chez un être humain, hein? Trois mois? Là, quatre mois. T'as vu? Ah oui, là, c'est. Ah, tu avais lu déjà. 18e point, la prise de connaissance de la parole ala ma kana min al-amal, quelles que soient les œuvres sur lesquelles il est mort. D'ailleurs, adkhalahu Allahu al-jannata ala ma kana min al-amal. Allah jalla wa ala le fait entrer, quelles que soient ses œuvres. À condition, bien sûr, qu'il n'ait pas fait des œuvres qui annulent son tawhid. S'il a fait des œuvres qui annulent le tawhid, il n'est pas concerné. التاسعة عشرة معرفة أن الميزان له كفتان. نعم 19e point, la prise de connaissance que la balance يوم القيامة possède deux plateaux. كفتان. On le voit dans le hadith de qui? Itban. Hadith Itban. نعم. Sauf que de la 1. Vas-y. Non, ça c'était mentionné dans le hadith de Saïd al-Khoudri. C'est Saïd al-Khoudri, c'est pas le Saïd al-Khoudri. Voilà, c'est Abi Saïd al-Khoudri. Abi Saïd al-Khoudri. Naam. Et ben c'est. Et dans la haram à la naam. Taïb. Naam. Fadal. Pour revenir au 18e point. Dans le hadith d'Abi Saïd al-Khoudri, qu'est-ce qu'il dit? عن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال ماذا؟ قال موسى. نعم قال موسى في الله يجي قال الله لو أن السماوات السبع وعمرهن غيري والأراضين السبع في كفة ولا إلى الله كيف في كفة. Il faut savoir qu'ici en vérité c'est pas une action qui va se dérouler vraiment, d'accord? Ici, c'est une représentation. C'est une imagination. Allah, il te dit, si, imagine, que si on prend une balance et qu'on mette d'un côté les sept cieux, ses occupants et les sept terres, et que de l'autre côté, on met la ilaha illallah, la ilaha illallah sera plus lourde. Ça ne veut pas dire que ça va se dérouler.
D'accord ? Par contre, ce qui va se dérouler, c'est dans le hadith, dans l'autre hadith, des 99 registres. Ça, oui. Ça va vraiment se passer. On mettra les 99 registres de la personne avec tous ses péchés et tout d'un côté. Et de l'autre côté, El Bitaqa, la carte. Taïeb ? Donc ce point-là, il n'est pas pris du hadith d'Abi Sa'id al-Khudri. Il est pris de l'autre hadith, des 99 registres. Hein ? El Bitaqa, le hadith d'El Bitaqa, de la carte. Taïeb ? Donc il faut bien faire la nuance ici. Non. Fonda. Et le 20e point, la mention du visage d'Allah subhanahu wa ta'ala. Al-Wajhu. Et que on a l'obligation d'affirmer le visage comme Allah se l'est affirmé pour lui-même. Min ghayri ta'til. Sans dire non, Allah il n'a pas de visage. Ou en disant c'est juste un mot, mais qui ne veut rien dire. Ou en disant, c'est un mot, mais le sens, on ne le connaît pas. Là, le sens de wajh, tu le connais en arabe. Al-wajhu ou al-wajhu. Al-yad ou al-yad. Taïe ? Al-ayn ou al-ayn. Allah Jalla wa Ala, il s'adresse aux croyants dans la langue arabe. Afin qu'ils comprennent tout ce qui est dit. D'accord ? Donc il n'y a pas un mot que les Arabes ne comprenaient pas. Ou que le prophète sallallahu alayhi wa sallam ne leur a pas expliqué. Min ghayri ta'til wa la tahrif. Sans déformer le sens. Sans dire, ouais, mais le visage, en vérité, c'est pas le visage, ça veut dire la générosité, ou là, ça veut dire la lumière d'Allah, ça veut dire la splendeur. Al-wajhu wa al-wajhu. Ou min ghayri tamthil, bien sûr. Sans faire ressembler Allah aux créatures. Laysa kamithlihi shay, rien ne lui ressemble. Donc son visage ne ressemble en rien au visage des créatures. Abadan. Wala takif. Et sans chercher le comment. Ça ne veut pas dire qu'il n'y a pas un comment. Il y a un comment. Il y a un aspect du visage d'Allah subhanahu wa ta'ala. Mais comme Allah jalla wa ala ne te l'a pas montré, il ne te l'a pas décrit, tu n'as pas le droit de chercher à savoir comment il est son visage. Allah, il a un visage, c'est tout. Tu t'arrêtes là. Allah, il a un visage, Allah, il a des yeux, Allah, il monte, Allah, il descend, Allah, il s'établit sur le trône, Allah, il rit, Allah, il se met en colère. Hein? On croit tout ça. Mais on doit le croire comme l'ont cru et sahaba, et comme l'a cru le prophète sallallahu alayhi wa sallam, sans renier, sans chercher le comment, sans déformer les mots et sans faire ressembler aux sifat des créatures. En cherchant le comment, c'est un péché. Bien sûr que c'est un péché. S'il y avait une utilité, Allah Jalla wa'ala, il t'aurait dit comment il est, il t'aurait décrit ses attributs. Donc, il n'y a pas d'utilité. La taqif. Cherche pas à savoir le comment. Tout ce que tu peux imaginer, sache que ce n'est pas Allah Jalla wa Ala. Ce n'est pas possible. Laïsa kamithli shay. Si tu kouffes de chercher le comment. La. Radham. C'est un péché. C'est un péché. Et comment tu veux chercher le comment? Est-ce qu'il y a une possibilité? Est-ce que tu es capable? Est-ce qu'il y a un texte? Il n'y a aucun texte. D'ailleurs. Donc une chose que tu n'as jamais vue, tu ne peux pas l'imaginer. Sauf si on te la montre en photo. On te dit par exemple, toi tu n'as jamais vu d'éléphant de ta vie. D'accord ? On te dit, on t'amène une photo avec un éléphant. Ça c'est un éléphant. Ah là, alhamdoulilah. Ou alors on va te le décrire. C'est-à-dire, il est comme ça, il est grand, il est gris, il est ci, il est ça. Hada fil. Ou alors on va te dire, il ressemble à telle ou telle créature que tu as déjà vue. Ça, c'est les trois moyens de connaître l'aspect d'une chose que tu n'as jamais vue. Soit on te le montre, soit on te le compare avec une chose que tu as déjà vue, ou soit on te la décrit. Et Allah, il n'y a aucune possibilité parmi ces trois-là. On ne peut pas te le montrer, on ne peut pas te le décrire, et on ne peut pas te le comparer avec quelque chose parce que rien ne le ressemble.
parmi ses créatures. طيب نعم نكتفي بهذا القدر بإذن الله عز وجل جست لو فرير الى ان ابل ا فو فير بإذن الله تفضل merci donc comme vous voyez inchallah on a fait quelques travaux donc il y a encore des choses à faire notamment au niveau du plafond on va essayer d'isoler un peu le plafond il faudrait juste un peu de dessous inchallah celui qui peut participer il met dans la boîte là maintenant avant de sortir inchallah oui. On aurait besoin d'un peu de fond donc il y a quoi à faire le plafond on va remettre un peu d'isolant et un petit coup de peinture inchallah et voilà inchallah ouais. Et le ce qu'il y a en plus de toute façon ça sera pour le la daura de Cheikh Zararqa inchallah ta'ala donc pour ceux qui ne le savent pas encore il y a l'un des élèves de Cheikh Firkous hafidhahullah ta'ala qui va venir le 13 mars jusqu'au 15 mars. Il sera à Marseille et on l'a invité. Donc il viendra. Ça va commencer le 13 à Consola après le Maghreb. D'accord, le 13 après le Maghreb à Consola. Après samedi matin après le Fajr à Consola, questions-réponses. Donc les frères qui ont des questions à poser et tout, préparez-les. Et les chers, ils comprennent le français, bihamdillah azza wa jalla. Et samedi, après le Maghreb, à Consola. D'accord ? Puis dimanche matin, dernier cours, ou dernière question-réponse, à Consola, après le Fajr. Après, les chers, ils prennent l'avion, parce qu'ils donnent cours dimanche soir, à Alger. C'est bon, les frères ? Donc, ce qui reste après, on s'en servira pour accueillir les cheikhs, yani de la meilleure des manières, bi'idhnillah. Barakallahu fikum. Wa al-ilmu indallah. Wa akhiru da'wana. Alhamdulillahi rabbil alameen. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad. Wa ala alihi wa sahbihi wa ikhwanihi. Wa sallama tasliman kathiran ila yamiddin. Wa yunajjillahu alladhina attaqaw bimafazatihim. لا يمسهم السوء ولا هم يحزنون.